Y na momentonan aki nos ta yama bo un feliz anochi, un feliz anochi na cada un di bosonan awo n'e momentonan aki nos ta start sali y hunto cu Angie. Angie, danki pa compaña mi, ta hopi contento awe nochi nos ta bibi directo for di Something Different, esey ke menciona, awe nochi nos ta bay wak con a espectacular, no tin palabra mi describi loke nos ta bay wak, pasobra loke mi por a wak ami cu Angie, nos a haci shopping caba djopi ora. Ke men prepara pa un show ku ta kargá ku informashon, ku segmento i Angie Fashion Show. Bon nochi Angie! Felis anochi Xiomara, felis anochi televidente. Manera ku nos a bin trempan pa asina nos por a wak kiko tur akinan tin pa ofresé. I por bisa ta bai tin ma wak kosnan ku hopi bling bling i segun mi Xiomara kòrsèt ta bek in. Yes, entonces e ta defini e curva, e ta bustié, bo ta bai wak Pa kosnan. tur edat. Mira, loke bo sta bai wak anochi laga bo tur manera Angie bisa tur na brillo. Bo ta keda tur shine. I no ta solamente pa Pasco, pasobra tin hopi eventonan tambe ku ta bai tuma lugar i manera nos por wak ta bai tin bisti, two pieces, gewoon tremendo pa awe por luci, osea na e fiesta, na e evento of simplemente noche buena. Noche buena of pa cera aña cu broche di oro y habri aña cu broche di oro. Asina mes. Ami cu Angie ya ta pensando kico nos ta bay cera aña aki, bisa danki aña aki, pero goodbye, goodbye, anto nos ta habia espectacular Angie. Si, claro, Nos tin cu pensa bon e color, pero aki den nan, den Something Different awenochi, ta bay tin hopi, pero hopi opcion. Y ainda tin hopi mas, entonces store ki ta yena pa tur gusto, tur edad. Bo ta bai haya algo espectacular. Y tambe loke no ta solamente vestuario, pero mawak accesorio tambe. Ey, bunita. Tremendo. Bunita. Y aki rato nos ta bai conversa cu Inge, djis aki mi ta yamele, paso e accesorionan aki ta hand made. Nan ta unico. Bo no ta haya dos tres, bo no ta haya otro caminda. Unico. Anto exclusivo. Aki nan so bo ta haya na Something Different. Y asina tambe macano un tiki mas patras ena, mi a wak tambe zapatonan hopi comodo, Xiomara. Anto esey ta dushi. Bo sa ora bo ta bisti un bisti. Bo mester ta komodo. Si e sapato ta primi bo, lubida. Tur bo shine ta paga. I tambe Xiomara nos no mester lubida tambe di menshoná ku nos ta bai tin e giveaway, nos tin e basket. Shownan e basket, nos kier pa abo tambe bai riba e Facebook page di Tele Aruba einan bo ta haya e post. Menshoná nos, djis menshoná nos ken abo ta haya ku merese e basket akinan. Un persona ku ta asesina hopi, un persona ku kisas bo ta bisa bo sa e aña ke ta tene poko duro. Pone e motibu pakiko enton nos ta hasi nos trabou. A nos ta bai hiba e basket huge, enorme akinan regalo e temporada aki p'e persona ku abo pone ku merese e basket akinan. I e basket nos tin ku bisa kada uno tin un balor di 250 florin. Sí, ta hopi produkto tin p'e temporada akinan di fin di aña. Ta baha nèt bon, pero simplemente yuda nos. Un rato asina aki abo bai riba e page pone pakiko abo lo kier. Por ehèmpel, mi bisiña òf e por ta Mi un famia di mi e mester di dje, e ta un persona super nice, un hende ku ta hasi hopi kisas pa nan bario, Angie, òf un persona bo ta bisa ku di bèrdat henter e aña ke el a hasi asina hopi kos, pero nunka e ta bisa yu hende nada, wèl nos por rekompens'é si abo yuda nos. Asina mes nos tambe ta duna bèk na komunidat. Klaro ku si, Telaruba, nos ta purba e temporada aki un temporada di amor, di pas, Un temporada ku nos tin ku reflekshoná i bisa danki. Ami mi ta bisa henter e aña anchi e palabra ta gratitut. Bo mester ta agradesido pa tur kos. Tin hende bisa si pero e aña ke bai duru no ta nada. Asina mi kila bai duru ta agradesido. Pasobra si bo tin rosea na e momentonan aki bo mester agradesido. E rosea so ta bo regalo. Esei ta un regalo ku awe abo ta kinan i hopi kisas no ta ei. Abo ta ei ban disfrutá di bida shona. Ban keha ménos, ban kritiká ménos, ban ta hopi mas positivo. So. Asina nos tin ku biba. Anto nos ta bai yama Enga? Sí, nos ta yama yama Enga pasobra Enga ta espektakular manera semper i nos ta agradesé pa un otro aña mas ku Enga ta kere den nos magia di Pasku. Enga selebrando binti aña. Segun mi tur e bintinan aki bo ta ku nos, Enga. Felis anochi! Felis anochi, bonochi pueblo Aruba, bonochi tur hende. Sí, mi Gershon mi tin binti aña Ku mi tin nos. baanti ku boso, sí. Bo mes a na mart e aña ku ta bin mi ta bai hasi 30 aña ku e negoshi. Wow! Imagina bo Inga. I semper magia di Pasco bo a kere den nos. Nos ta hopi agradecido Inga ku semper bo ta pone bo confiansa den nos team, den full e produccion. Hopi danki p'esei. No, ya, ami ta super contento semper. E clientenan tambe ta gusta pa wak e paña. Anto, ya, tur ta bin, m'a wak esei, m'a wak esei. Anto, esei ta hopi nice pa wak. Anto bo tin bo page tambe no? Boso tin boso page e riba semper bo ta pone bo new collection, bo ta pone kisas bo tin ofertanan special, bo ta pone diferente posts ariba. Awenochi tambe nos tin pone posts enanan cu hendenan por wak y by the way si bo tin cualkier pregunta tambe semper feel free di pasa kinan personal of bo por manda un inbox pa Inge tambe. Sí, dus nos tin nos Facebook page, Something Different Aruba. Bo mes a like nos page, ayenan bo ta follow nos semper ora tin cos nobo. Nos tin special semper un outlet store cu tambe tin specials. Dus esey tambe tur ora bo por follow nos den Facebook. Claro. Y Instagram, nos tin Instagram tambe. Exactly. Tambe cu ta Something Different Aruba. Anto un rato pasa nos a wak e coleccion cu bo ta bay trece aki rato, prome tan di fashion show. Ta cos hermoso. Sí. Enga, mane ta bisa te botaste. Y na cabi yega so nan tabata New new. lat. Nan tabata lat. Bo mesa nan ta bin for for Parijs. Di Parijs bay Hulanda, Hulanda bin anto. Un biahe largo. Mi mester a ship nan cu avion pasobra si no nan no a yega. Nan a yega djamars merdia. Wow. Dus djamars y awe ma ma traha hopi duro. Saca nan, bo tin cu pone prijs, pone nan cla, pasobra despues cu magia di awe nochi, maña mainta e lugar aki ta repleto. Ja. Rand rand. Dus boso ta bay haya prome show cu nos ta habri vooral cu nos galanan bunita cu cabi cabi di yega y despues boso ta bay wak un par di cos casual tambe. Y un par di cos un tiki tiki nechi pero no no dus no gala. Mas cocktail, por ta mas cocktail style. Si. Anto bo tini pa tur edad, pa tur size, tur hende tin algo kinan pa nan? Si, nos tin di size small te dos X. Nice. Of bo ta bisa nos tin size cinco seis te un size diescuater diesseis. Perfecto. Men kinan bo ta haya tur loke bo mester, pero mas aki rato nos ta bay ta wak e prome tanda caba. Un come gusta tur hende keda buenan y una bes bo wak e prome tanda mi ta sigur bo ta keda cu nos henter anochi pasobra bo ke wak mas y mas ante horario, en E horario. horario, un cos tambe loke bo ta bay wak ta un pida chikito pasobra tin hopi mas choice. Y nos horarionan Pascu e ora ta di dies or te shete or non stop. Nos no ta sera merdia y na december nos ta habri tambe djadomingo di dies or pa dos or y mei. E ora bo tin chance. Si por ta den siman bo por bin, bo tin chance den weekend. Correcto, e ora djadomingo bo por relax bin, bo no di Rush. Rush, anto nos a habri te dies or, anto te dos or y mei nos tin djadomingo Bo tin habri. tempo y e lugar tin un amplio parking space, ta bon bo splica unda nos ta, aunke tur aña nos ta splica esey, pero nos ta bolbe splica atrobe. E ta hopi fácil. Nos ta situá na rotonde di Tarabana. Tarabana Dakota, e sabi yo. Dakota Tarabana, nos ta di biaha ban di e rotonde mes. Einan me bo ta wak si un vitrina masha bunita me ku manikinan bisti di leu e manikinan ta yama bo ta zwai man pa bo bo yega kinan. Anto parking space ta einan enorme hero un tiki mas bo ta hasi drive thru. Mi ta kere e proximo añanan Inge ta bai pensa riba un drive thru. Pasobra mas facil ke esei no por ta shona. Pero aki rato nos ta kla pa e fashion show no? Korekto. Boso keda kinan bai wak e bunita fashion show. Nos ta bai habri ku un bunita gala show. Gala si. I despues bo ta bai haya un kom tiki mas casual. Casual i despues cocktail dresses. Un tiki mix. Pero keda bo ku nos pasobra Angie un dies aki ora nos ta bek Nos ya caba ta prepara pero e prome tanda di fashion show keda bo ey mes. Ta bira bunita. Bon dia mai, kon bai? Bon dia mi yu, kon bai? Bon, bon di kon mai so ta ku e baby kiden? Si, mi so ta kuné kiden, anto kiko? No, ho, nos a bin pa spuit, nos ta kla pa spuit paden, anto manera mi a bisa mai kaba, baby i hende grandi mester keda pafó sigur dos ora na momento di spuit. Ki bo ke men? Mi ta bieu anto? No, mi bisa seis ora so, ke gewoon mai mester keda por lo menos dos ora pafó. Bin si ka mai. Mai, mai, mai por kuné asi? Ai si, mi por kuné. Ku bo mes mi tata por kuné tempu di chikitu. Ok mai, trabou ta kla, pero kòrda ku ta aki dos ora mai nan por bai paden bèk, no promé. Ok, masha bon. Awe ta baby ta haya sunchi. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E Curandero ta sostene bo salud den su forma mas natural pa mantene bo curpa balansa na bo propio ritmo. E Curandero ta ofrece producto y suplementonan natural pa complementa e filosofia di quiropraxia y e salud en general. E Curandero, bo salud ta den bo man. Ok, e aña aki sí ta un par di kos mi ta bai kuné. Yay! Ta mi temporada faborito di e aña i Kooiman tin e dekorashonnan di mas bunita. Ok, por ta un tiki mas di loke mi a pensa. Mi ta excited pa dekorá mi kas awo. Kooiman tin tur loke bo tin mester pa un Pasko mágiko. Buchi, ban kuné! O Aruba ta nos dushi isleta, ban sigui cuida nos cultura, Setar aportando. Nos Aruba dushi tera, ban uni y ban yuda, sigui ke tradicion p'e siguiente generacion. Eh eh, tur man al aire, Setar semper creando, deporte y enseñanza, Setar aportando, cultura p'e futuro. Setar conservando isla cu tecnologia. Setar semper innovando. Nos mainta tur djaluna, djaranson y djabierna di nuebor pa djesonor mainta. Sigui nos riba YouTube di Telearuba. Telearuba, bo planta nacional. Salud! Salud! Nos mainta! Y nos ta bai akinan for di Something Different, e programa akinan cu boso ta wak pa binti aña largo. Binti aña largo nos ta compaña tambe en akinan na Something Different. Nos ta asina contento en cu nos por Hasi esaki drenta den tur hogar, tur esnan unda ku bo por ta ku bo ta wak nos danki pa tur e salud. Bo por mand'el alvast tambe pa nos. Nos hopi agradecido anto enga na e momentonan aki loke nos a papia un rato pasa ku nos ta bai wak gala, pero kua ta e tendencia di ora ku bo a bai shop prome ku ku nos ta bai wak esaki enga ta bai e mes ta kis tur e kolekshon akinana. Kua ta e tendencia aña aki den kolo? Bo sa E kompanianan ta pompa nos un tiki, paso nan ta bin ku yen tema, yen koló, dus eigentlik e biaha i mashòp un tiki riba algun tema ku mi a haya sa, ku un manera un vogeltje bin bisa mi. Pero asina ma e biaha aki eigentlik mi a purba shòp un tiki, pero ya e modekleur mes awoki na Europa ta bruin, Bruin ku bordeaux rood, dus kora kimá. Esei ta eigenlijk un tiki e modekleur i un tiki metallic. Dus Aruba ben tin metallic, dus mi a haña mi mes ta buska e koni. Dus ayanan eigenlijk e biaha kimá purba richt un tiki riba djele. Riba loke ta e tendensia di Europa. Pero nos ta bai wak hopi brio ora aki i nos tin pa tur size. Esei ta pa tur hende sa ku no ta, pasobra hopi bes nan ta pensa ku ta size chikitu so. No. Enga ta gericht, el a prepara, specialisa su mes pa tur size, tur gusto y tur edad. Y mi tin hopi cos clasic tambe, dus no ta, bo sa pa misa ke con dus no ta tur ora e ta cos hopi habri of algo, mi tin conan leuk, nice, pa misa tambe, pa clasic, Pa den dia y anochi. dia of pa bo trabou, bo sa vooral blusjesnan di trabou tambe, y ya, Claro e galanan pa sali, pero nos sizenan ta bay te dos X. Nos tin pa tur hende akinan. Wel, Inge, nos ta bay laga tur hende wak e coleccion impresionante cu nos ta cuminsa cu e prome tanda cu ta gala dresses. Ke men enjoy it. Ban, Inge. Espectacular! Inge, bo a haci un tremendo trabou. Fantastico. Entonces aki ta djis e comienzo. Sí, sí, Correbon tin dos show mas pa bay, no? Wow, anto e accesorio cu nos por a wak, nos por a wak cu tin hasta manera nos menciona gala gala, pero bo tin e dressesnan pa den dia tambe of pa algo un tiki mas nos ta bisa cu no mester mucho briyo, pero bo tin pa tur edad algo. Y hopi varia, esey mi ta gusta semper tin un coleccion hopi varia, paso hopi hende tin, cada hende tin su smaak, cada hende tin su style, dus mi semper mi tin cos hopi varia pa. Tur hende, tur gusto, tur size. I aki rato bo ta bai wak mas en mas nos ta presenta pa bo ke si bo a gusta loke bo a wak mañan ki ora ta habri porta so mi ta imagina ku ta bai tin autonan ta para afo ta wara bo kaba habri porta. Nos ta habri tur mainta dies or pa shete or non stop dus nos ora di lunch bo por drenta tambe. Bin horta horta un shot bo bini di biaha kinan bo ta haya nos un tremendo team hopi servicial hopi amabel ke kore bin kinan of si no ora ora ku bo kabi traha. Korekto, nos bo kabi traha kuater or sinku or, nos ta kere, aha, nos ta kere te shete or, dus boso tin, i djadumingu, pero esei ta desember, desember nos ta habri dies or pa dos or i mei, na djadumingu. Ke men preparao, pero si bo a gusta algu di e kolekshon ki yega shownan, paso no tin hopi di kada un kolekshon, e ta uniko akinan na Something Different. Mas aki rato nos ta prepara pa e di dos tanda, ama keda ku gana i wak mas. Si, e ta nice, ya, ainda ta bin, no ta bin gala mas, pero Sí ta bin hopi kos diferente i algun nice tambe payet. Bon lo usa awor ei ta tin un saya di satijn ku un payete blus. Dus bo sa no ta tur hende ku sa shimis. Dus tòg wèl bo ta un tiki gala-achtig ku e payet keda bunita. Anto e asesorionan ta úniko no pa bo so esakinan ta wòrdu traha no? Sí, tin di Mexico, nan ta bin di Mexico. E muchu mei ta traha nan semper na man pa mi. Nos ta casi un tres siman un luna bezig caba. Si, cu nan. Otro siman ta bin mas. E ta bay ship nan awo. Dus pa e di dos show nos tin yen accesorio nobo cu el a echt traha cu hopi amor y ya special pa mi, si. Fantastico. Keda bo ey mes pasobra nos ta bay tin mas mas aki rato. Pa oke mi ta pasa pa Angie. Angie? Asina mes, Xiomara, e temporada di fin di aña ta net e oportunidad pa asina bo upgrade loke bo tin den bo sala, den bo kamber, pero tambe den bo cushina. Nos ta pasa un rato pa AMC Unicorn cu ta bay mustra bo kico tur nan tin pa ofrece. AMC Unicorn na Boulevard y AMC Unicorn na San Nicolas ya caba a cuminsa cu nan promocionnan di Black Friday. Bo tin net banda di ami unda cu nan ta papiando di e cashless Black Friday cu ta te cu up to 50%. Asina ki compaña mi y laga mi mustra bo tur e productonan cu nan tin den un promocion atractivo. Den fin di aña, habrimento di aña, algo ta hopi ideal pa bo haci pa bo cas ta cuminsa cu gadgetsnan nobo. Y no solamente esey, sino cu na un prijs super atractivo. Net banda di ami bo tin un di e lowest pricenan kinan na Aruba, cuminsando for di doshen noventa i nuebe florin. Diferente tamañonan di bon calidad di television bo ta haya nan solamente akinan na AMC Unicon. Dor cu e prijsnan akinan na AMC Unicon ta asina atractivo, nan ta hopi confia pa laga nos mustra tur e prijsnan cu nan tin pa ofrece abo. Akinan mi ta net banda di e AKT bikesnan cual ta hopi popular pa nan estilo moderno y e velocidad maximo cu nan ta yega na dje. Cuminsando di 3099 florin bo por haña ya caba bo AKT bike. Alabes, riba e cashless Black Friday akinan na AMC Unicorn cu ya caba tur nan productonan ta up to 50%. Si bo cumpra riba credit, bo ta haña 25% di descuento ariba nan interest rate. Dus no perde oportunidad aki cu ya caba a cuminsa y ta te cu final di november. E prijsnan di frigidernan aki bo ta haña nan solamente na AMC Unicorn. E calidad y estilo moderno cu e frigidernan aki tin ta unico. Nan tin algo cu hopi di e otro frigidernan no tin. Por ehempel, varios di nan frigidernan ta remotamente controla e temperatura y e luznan, dus nan tin wireless control. Tambe bo ta spar te cu 70% di energia den e frigidernan inverternan aki. Y pa haci bida di bo y di bo famia mas facil tira bista na e prijs unda cu e dryernan ta cuminsa. For di 899 florin ya caba bo por haya bo dryer instala na cas cu cashless Black Friday. Y si bo haci riba credito, un bes mas bo ta haya tambe 25% di descuento ariba e interest rate y delivery gratis te na bo porta di cas. Y aki nan na AMC Unicorn Boulevard tambe nan tin seccion di Home and Nature. Dus no lubida, pasa aki nan pasobra e seccion aki tambe ta conta cu nan cashless Black Friday cu ta up to 50% y si bo compra riba credito bo ta haya 25% di descuento ainda mas ariba e interest rate. Conhuntamente cu AMC Unicorn San Nicolas y Boulevard tambe bo ta haya nan tienda di Ashley. Tur e furniture nan di Ashley bo ta haya nan originalmente, exclusivamente aki den. Si bo tira un bista di kico tur ta e variedad grandi, awor aki mi tin mustra bo kico tur bo ta haya tambe cu e mesun por ciento di descuentonan cu bo ta haya den ambos AMC Unicorn. Entre otro, manera nos a caba di menciona, nan tin e Black Friday cu ya caba a cuminsa cu nan Cashless Black Friday y tambe e 25% di descuento ariba interest rate una bes cu bo cumpra tur cos ariba credito. Asina ta cu mi recomendacion ta pa bo yega lihe lo mas pronto posibel na AMC Unicorn Boulevard of San Nicolas of na Ashley pa asina bo por aprovecha di ya caba nan Cashless Black Friday cu ya caba cuminsa. Nan ta habri for di djaluna te cu djasabra di nuebe or di mainta te cu seis or di atardi non-stop. Probecha y di tur e descuentonan y suppliesnan cu lo bo tin mester pa fin di aña. Y televidente manera boso sa den Magia di Pascua nos ta trece diferente organisacion y instancianan pa asina trece nan campaña pa unda abo tambe por disfruta di tur loke cu nan tin pa ofrece. Y awor aki hunto cu mi nos tin e e damasnan elegante di Fun Miles, Mirla y tambe Faiza cu ta bay conta nos di nan Holiday Spin, un campaña di fin di aña. Correcto. Manera pueblo eigenlijk sa tur aña Fun Miles tin nan campaña grandi. E aña aki e ta yama Holiday Spin. Nos ta full digital e aña aki. E ta mas facil pa bo join e campaña y awe nos a bin conta un tiki mas di esey. Con asina bo ta participa den campaña y kico tur bo por gana cu e campaña aki? Ban cuminsa cu e prome stap. Pa participa ta facil, bo mester shop na nos partner participante pa asina haya bo place. Ora bo tin bo place, y mi mester bisa tambe e montante place cu bo ta haya ta varia na cada partner. Ora bo tin bo place, bo ta bay den e app di Fun Miles, bo lo wak un banner cu ta bisa Holiday Spin. Bo ta click riba esaki, bo ta bay wak un wheel. Memey di e wiel bo ta wak e logo di Toyota. Masha fácil mes. Bo ta primi riba esaki anto e wiel ta cuminsa draai. Awo, e wiel ta bin riba e icon di regalo, esey ke men ba gana un premio instantaneo. E por ta bonus miles, e por ta descuento, regalo, pero tambe golden tickets. Y mi mester bisa, golden tickets nan a cay caba. Sí, nos tin caba un feliz ganador cu a gana 500 florin na electricidad di Elmar. Mi tin travel vouchers di TUI Y mucho mucho mas cu Faiza tambe ta bay conta un djis. Awor aki, wow, mi ta mi ta un tiki amazed pasobra mi no tin Fun Miles ainda, dus te nos bay fix aki rato pa asina mi. Un djis nos ta bay regel esey. Cuanto compania asina aki ta acudi na e e na boso na boso campañanan? Full e lista ta riba nos website, nos tin nos main partnersnan. Esey ta hopi importante pa sa, pasobra fuera di e premio instantaneo, instantaneo bo ke bay pa e premio grandinan, corecto? Pa esey bo mester colecta e cuater balanan di Pasco den e wiel. Nos main partners ta Ling Sons, Ennia, Kooyman y nos gas stations Curacabay, Paradera y Citgo Palm Beach. Ora bo colecta tur e cuater balanan e ora bo ta bay pa e premio grandinan. Dus bo ta haya un manera un ticket. E ta bay den e digital raffle box, anto na final na campaña nos ta saca e ganadornan di e premio grandi. Y tur esakinan bo nos por monitor via e app? Via, eigenlijk tur cos ta pasa via e app. Ya, y si bo kier wak tur e partnersnan, kico e premionan ta, bay riba nos website pa haya tur informacion. Te ki tempo e campaña aki ta valido? E campaña ta valido te dia 5 di januari y djesdos ora y ora e, ya, e wega ban bisa ta cera y e siman despues nos lo haci e sorteo y e ora haci tambe entrega di premio. Wow, hopi interesante. Y nos ta pasa mesora pa Faiza. Faiza, mi ta wak cu tin dos compania, mi ta wak tin algo den su man. Faiza, conta nos kico pa bin, ki informacion pa bin trece pa nos comunidad awe. Bon nochi, wel nos tambe ta den e campaña di spin di holiday di Fun Miles como. Aruba Duty Free y Colombian Emeralds. Serca nos bo tin cuatro chance di cuatro chance pa gana un premio di Colombian Emeralds y tambe tres basket di Aruba Duty Free. Oh wow, dus ripiti esaki un biaha mas, mi ta purbando di nan ta asina hopi premio, Mirla a yena mi cu asina hopi informacion. Sorry, mi tin mas, mi no ta cla ainda. Interesante. Dus e ora bo por gana un basket y kico mas? Aruba Duty Free tin dos basket den wega y Colombian Emeralds tin cuatro premio. Wow, y aki tambe mi ta wak buy a gift, win a dream. Si, nos ta drentando otro siman Black Friday, dus tur dos tin nan Black Friday promotions, Aruba Duty Free Tin ku bo ta gana un trip for two, djes ku kompranan di shen dòler. Anto na Colombian Emeralds fe dia 27 te ku dia 30, kada kompra ku bo hasi riba 300 dòler, bo tin chèns di gana un premio serka nos. I nos deskuentonan ta fabuloso den tur dos tienda. Aruba Duty Free ta bai te ku 50% e anochi aki i Colombian Emeralds tin tres dia di lokura. Locura total. Asina mes. Mirla kiko asina mas Mirla tin di konta nos pa loke ku ta e kampañanan, e kampañanan ku boso a realisá kaba i e kampañanan ku lo bai bin. Sí, mi ta kere ta hopi importante pa menshoná e premio grandinan. Nos tin den e premio grandi dos persona ku ta bai gana un buckets pa un aña, kortesia di KFC. Dos persona ya, mama por ta amante. Sí, hopi bon. Nos tin otro premio tambe di Elmar, dos persona ta bai gana un aña di electricidad credito. Tambe un premio hopi atractivo, mi tin un voucher di Tui di 2000 florin. Sí. Mi ta bai sigui, mi ta bai sigui. Esei sí mi kier. Kooyman tin un voucher di 1800 florin. Ya, y e premio mas grandi ta e Toyota Race cu ta bin cu un aña di seguro di Enea y 500 florin na gasolin, cortesia di nos gas station Curacabay, Paradera y Citgo Palm Beach. Mirla, mi ta kere nos cama. Oh, di Ling Sons, wara. Tambe tin mas. Un aña di free groceries di Ling Sons cu un balor di 3000 florin. Awor si esey ta tur, si. Oh, wow. Manera mi kier a menciona, mi camarógrafo a scucha tur esakinan y mi ta kere e hunto cu mi nos tin cu bay saca nos Fun Miles. Si bo no tin, awendia bo no mester kumpra un karchi físiko mas, bo bira bo por bira miembro on the spot, bo ta download e app i bo por login asta ku bo Google, Apple i Facebook i bo ta inmediatamente miembro. No fuera di e kampaña tambe bo por kuminsá spar bo Fun Miles i asina ta no solamente den kampaña pero kuminsá ya save op un tiki bo pocket money. Dus eigenlijk mi no mester bai na un luga personal pa asina bo por habri bo former, solamente bo por download e app y for dje mes digitalmente bo por lo tur cos pa asina bo por tambe forma parti y tambe tin e oportunidad pa gana hopi premio. Correcto. Dus manera mi a indica, miembro tabata sa cu antes bo mester tabata tin e kaartje fisico, cu tabata cinco florin, ainda nos tin e kaartje fisico, pero ya awendia no ta necesario mas, download e app, anto asina bo ta miembro on the spot. E akinan mi ta wak nos tin un fiel cliente, si nos por tuma un shot di esaki, boso por wak e. Bon usa, manera mi ta gusta wak. Cu no ta di mi si, esaki ta di mi ta kere un di nos adultonan mayor cu tin hopi aña trahando cu Telaruba, anto na unda cu mi por bisa si cu e ta un fiel cliente di Fun Miles. Si mi ta spera cu e ta riba e app. Paso mi ta wak e karchi tin tape asta riba dje, dus si ta kere bon idea pa bo bai riba e app y asina tambe ta den e campaña di Holiday Spin pa bo tin chance pa gana e premionan. Pero mi ta kere aki rato lo tin e oportunidad paso mi kier sa dor cu e bista ta un poco fastioso tambe lo por yudele cu e app anto na unda e ora cu e tambe por participa y gana premio. P'esei nos ta ei. Sigur cu si. Faisa, tin algo mas cu bo kier elabora ariba e participacion di Colombian Emeralds of Aruba Duty Free? Sí, una bes mas nos kier a invita pueblo di Aruba pa pasa cerca nos otro siman pa nos Black Friday event na tur dos tienda. Nos ta habri na Playa dia 28 di 9 pa 8 or y na Colombian Emeralds nos ta habri di 27 pa 30 te cu 7 or. Y Mirna, bo invitacion pa loke cu ta persona manera ami cu ainda no tin Fun Miles. Pa tur persona, si bo no ta miembro ainda, awor ta bo chance pa bira miembro, masha facil mes, tambe pa join e campaña. Si bo tin cualkier issues awor aki cu bo account, otro siman mi ta na Ling Sons cu nos roadshow, nos por yuda bo fisicamente. Mi ta einan 5:55 pa nan Black Friday, unda bo por disfruta tambe pa nan double miles, full e dia. Y tambe pa promocion nos por subi riba boso pagina di Facebook pa asina nos proba cu esakinan tambe. Tur informacion di Fun Miles en general ta riba nos website, pero tambe di e campaña riba nos landing page. Bo por haya tur informacion y manera mi a indica, si bo mester toch un tiki ayuda fisico, pasa serca nos otro siman diabierna. Faiza y Mirla, masha masha danki. Mi ta kere cu tur e informacionnan aki a duna nos tambe mas speransa pa asina nos por sigui celebra y gana premio. Y manera nos ta bisa nos ta gasta pero e oportunidad pa nos por haya e chance pa nos por gana algo bek ta hopi grandi. Y asina nos ta sigui cu Xiomara cu ta bay tin mas pa loke cu ta temanan di magia di Pasco. Danki Angie, en berdad aki den e Something Different ya nos ta preparando pa e di dos tanda di fashion show mas aki rato. Cosnan super bunita y bunita accesorionan tambe. Pero pa awor aki nos ta bay entre luz y speransa, un segmento sumamente bunita, inspirativo. Anto aki rato nos ta bek bibo y directo awe cu Magia di Pasco for di Something Different. Mi rumannan di Cristo, bon nochi. Pa nos tur cu ta yama nos mes siguidor di Cristo y cu nos ta kere den Dios, nos mester mira Pasco di Nacimento como e inicio di tur cos. Paso Dios a stima nos asina tantu ku ora e a mira ku e mundu aki no por a manehá su mes, a bisa, Mi ta manda mi Yu, ku ta Hesus. Hesus a bini nu mundu pa duna nos speransa, pasobra un bida sin speransa ta un bida bashí. Awor komo hendenan ku ta kere den Dios, Hendenan ku nos ta bisa ku nos ke sigui Kristu. Nos ke hasi e Paskua aki un Paskua tambe di fe. Nos ke bisa, Señor, m'a bini pa mi yama bo danki i pidi bo pordon pa tur kos ku m'a hasi ku no ta bon den bo bista. Pasobra ora ku nos wòrdu pordoná i ku nos pordoná otro, bo ta bai sinti un pas. Anto esei ta e Pasku, e pas ku nos ta sinti. Nos ta sinti un pas sinsero ku ta bini di Hesus, esun ku a yega mundu, ku a bini mundu pa trese e lus, pa duna nos speransa den nos bida, pero mas ku tur kos, pa laga nos sinti nos tur ta yunan di Dios i nos tur tin i ta risibí e mesun amor di Dios Tata ku tur otro. Ku e mensahe aki mi kier a deseá bosnan tur un bon Pasku, un felis Pasku di Nasimentu. Laga tur bo famia reuní huntu pa sinti e felisidat di Pasku i pa bo mes tambe por lanta kara mira e strea na shelu, e strea ku a trese lus pa bis'é danki. Danki pa trese lus den mi bida. Danki pa guia mi. Pasobra t'esei e strea ta hasi, e ta guia nos riba e kaminda di bèrdat, e kaminda pa nos yega serka Kristu. I mi ta deseá pa kompartí e bendishon ku bosonan, pa bosnan tur sinti ku Señor no ta laga nos nunka nos so. Den bon òf den malu, e ta ku nos. Señor sea ku boso i ku bo spiritu. Ku bendishon di Dios Todopoderoso, di Tata, di Yu, di Spiritu Santu, por baha riba boso i boso famia i tur boso sernan kerí i keda semper, semper ku boso. Amen. Boso bai na pas di Pasku di Nasimentu. Amen. Y nos ta bek akinan for di Something Different. Abo ta wardando pa e di dos tanda di Fashion Show. Wel, shownan prepara so loke ta bay bin. Ta mas bunita ainda. Y check out e accesorionan tambe cu ta unicamente traha na man, shona. Bo ta haya piesanan unico sea tambe pa regalo cu nan ta hopi bunita. Y naturalmente mañan dies ora di mainta nan ta habri nan porta pa un di e coleccion kinan cu bo guste, bin mañan mainta. Si sol bo bisa bo, bin mañan mainta dies or. Anto nos ta situa net na e rotonde di Tarabana kinan. Tegenover di e rotonde e nan mes bo ta wak e boutique masha bunita di leu bon por perde shona bo ta wak. Entonces nos a bay cuminsa di biaha pe di dos tanda di fashion show. Disfruta di dje. Fantástiko! Asina ki nos a di dos tanda di fashion show di Something Different to Inge. Hopi bunita, e ta un variedat atrobe. Bo ta laga tur hende wak ku kinana, bo ta willing atrobe risibí tur edat, tur hende ku tur idea ku nan tin pa un fiesta di gala òf no, òf ta gewoon algo pa den dia bo tin el. Sí, dus nos tin kolekshon hopi amplio manera mi a bisa, hopi grandi. Manera bo a wak tambe loke ta hopi bunita e lenen, e lenennan. Lenen ta casual pero awor ke nan a sak'é ku un tiki brio. Anto tòg bo sa pa dianan di fiesta bo ta nètjes pa esunnan ku ta gusta lenen, e broek sèt. Nos tin hopi sètnan di seide, dus silk. Pa wak diferente set bo ta bai haya den di tres show ainda un par. Dus nos tin echt un kolekshon basta grandi di zijde i den linen tambe. I atrobe esakinan ta eigenlijk bo por bisti nan full aña, nunka nan ta bai fe moda. Korekto, anto e leuk ta ku e toke un tiki ku e e payet ku e brio riba djele ku tòg ta leuk pa bai un dinner anochi henter aña bo bai un un dinner òf un cocktail tòg Hende ku no ta gusta shimis, e ta keda. Esei mi kier a bisa, hendenan ku ta gusta ègt karson, nan ta sinti nan mas comfortable, esaki ta un idea pa abo tambe por luci espectacular, sin laga òf kambia bai bisti shimiento bo no kier, tambe nos tin paisnan ku ta gusta mas bisti karson. Ke men, bo por bin akinan dies or mañan nos ta abri porta, ke men, yega akinan òf si no den bo ora di break, bin un rato, òf si no nos ta keda habri te ki ora? Nos a habri des dies or pa shete or non stop y december nos ta bay habri djadomingo tambe dies or pa dos or y mei y no corda riba gift certificate nan tambe no boso por bin busca gift certificate pa under the kerstboom. Claro! Hasta pa Sinterklaas a mi ta haya esey ta bon idea. Pa un ora mi tin dos regalo. Anto e ora di Sinterklaas, e ora bo bo bin buska bo paña di Pasku pa bo bisti el asi. Kla, mi ta resolve e problema aki den one shot. Pero Inga, danki mas. Aki rato nos tin un mas awak. Si, nos tin show mas, dus no bai ainda, no pega soño tampoco. Keda wara, nos tin un bunita show ainda. Hopi danki, aki rato nos ta bin ku mas wak. Pa ora ki nos bai pa Nagico, aki rato nos ta bek. E temporada di fin di aña a yega, esei ke men ku Nagico Insurances ta kla pa lansa su kampaña di fin di aña. Manera tu kustumber, tur aña Nagico tin su kampaña unda nos ta partiendo sentenares di premio pa nos klientenan. Sigur ku si, Merry Scratchmas ta kuminsá desde awe. Bai riba nos Facebook page Nagico Insurances Aruba unda bo ta bai risibí e link. Bo ta bai klik esaki i outomátikamente bo ta bai yena bo datosnan personal, entre otro, nòmber di fam, number di telefon i esun mas importante, bo number di pólisa aktivo. Bo ta bai scratch i einan outomátikamente bo ta bai tin chèns pa gana vouchersnan, entre otro, di gasolin, Superfood, Gloria i muchu mas. No lubidá, Nagico den temporada di fin di aña no ta solamente seguro di auto, si bo tin un biahe planeá ku bo famianan, Bishita nos, nos tin nos Nachico Travel Insurance, unda cu cada compra di un polisa di seguro bo lo ricibi un bunita passport holder pa asina bo por warda bo paspoort. Sigur cu si, bishita nos y keda up to date cu nos. Temporada di fin di aña ta unda ku nos tur ta bai biaha ku famia i no lubidá tin bo mes bon sigurá na momento ku bo ta bai fakansi. Ku Nachico Travel Insurance subi riba nos website ainda na airport sinta last minute bo por kumpra bo seguro di biahe pa bo tin e mihor protekshon durante di bo fakansi. Emergensia por sosodé i ta kosnan ku por pasa. No laga esaki pasa bo sin ku tin bo seguro i ku asistensia 24 shete. Na kada kompra di bo pólisa pasa na nos ofisina na Dakota òf Savaneta i reklamá bo passport holder. Televidente keda bay nan mes, nos ta bay cumpli cu nos casonan comercial, pero no bay leu, pasobra ora nos bin bek nos tin Marriott cu nos, Stellaris Casino y Patricio Kinanan, Patrick y Veron lo bay conta nos mas di e promocionnan cu nan tin cu ta casi caba y asina cu abo tambe por haya bo oportunidad pa bo bira miembro ainda pa bo tambe por gana premio. Nos ta mesora. Pay dot away. Pay dot away. More than just payments. Pay dot away. Recharge your phone. Pay dot away. Hey, hey. Shop online anytime you want. Easy. Fuel your car anytime you want. Pay dot away. Pay your bills with Pay dot away. Skip lines at the hottest events. Yeah. Buy your tickets online with Pay, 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 Pay dot away. Pay dot away. Say pay, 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 pay dot away. Pay dot away. Download Pay dot away to experience it for yourself. Oma, oma, asina ki tabata hunga e wega aki antes? Claro cu si, mi yu. Tur fin di aña asina ki nos tabata hunga e weganan aki. Pero awor nos a bira digital. Kolektá kuater bala di Pasku den e app di Funmas pa abo tin e chèns pa gana un Toyota Race nobo nobo. Mas bisa bukal asina fásil e kos aki ta. Djis pen i gana! Explore the fun, Fun Miles. Mi ta excited pa decora mi cas awo. Wow, Kooiman tin hopi decoracion leuk pa Pascu. Ta bon pa cuminsa cu e luznan prome. Usa decoracion di diferente size pa bo kerstboom mustra mas yen. Ah, mi kerstboom a keda fabuloso! Kooiman tin tur loke bo tin mester pa un Pasco magico. 75 aña iluminando nos pais. Bo kompania lokal. Elmar. Selebrando 75 aña. Ku pashon, ku amor. Dia den dia for. Destribendo lus pa nos tur. Den kada hogar ei for. Energia pa mi, pa bo, p'e, pa Aruba hende. Tur dia ku bon energia nos ta traha pa Aruba progresa. 75 aña iluminando nos pais. Ta bo kompania lokal. Elmar, redefiniendo energia. Y televidente manera nos a menciona un rato pasa nos tin Stellaris cu nos aki na nos tin Patrick Everon marketing manager di Stellaris Casino na Marriott cu ta bay conta nos si abo no ta miembro aina y con bo por gana premio y mas scucha otro tipo di premio cu no ta pero riba lama. Bon nochi Angie, bon nochi na tur e televidentenan ku ta sintonisando e Magia di Pasku. Korektamente nos di Stellaris Casino atrobe nos ta ei pa kompartí informashonnan importante pa loke ta e fin di aña. Manera ta konosí, fin di aña nos tin un evento hopi antisipá, esta e Tir Basket Event, na unda tur nos Hungadónan ku ta kualifiká pa e siguiente kuartal, ku ta bai ta desèmber, yanüari, febrüari, ta haya chèns pa bin buska nan basket den ballroom di Merit manera normalmente i tambe por supuesto ta haya tur e benefisionan ku ta bin ku e TIR program ku nos tin. Splika nos un tiki mas di e Tier Program pa asina nos televidentenan por haya un idea kiko e ta insera y kon tambe nan por participa. Sí, pues nos Tier Program ta basicamente bo ta hunga pa tres luna, den e caso aki bo tin september, october, november cu nos ta eigenlijk den dje e kwartal kinan. Locual bo hunga, si bo yega e puntonan acumula bo ta bira un Tier Member. Awor e ta cuminsa nos prome Tier ta zilver cu 1500 punto. Nos tin nos Gold Tier cu ta 4500 punto, nos tin nos Platinum Tier ta 10,000 punto, nos tin Diamond 25,000 punto, nos tin nos Black Tier cu ta 40,000 punto y nos tin nos Top Tier cu ta Ambassador 80,000 punto. Awor nos ke pone enfoke cu eigenlijk pa e evento aki manera bo cualifica pa zilver caba bo tin derecho pa bin busca bo basket 23 di december den ballroom na Marriott. No esey so, nos tin un anuncio hopi importante. Normalmente nos hungadornan cu ta cualifica ya fe di zilver caba ta haya nan basket, pero e bia aki nos a cera un partnership cu Carnival Cruise y esey ke men pa tur hungador cu cualifica cu at least 1500 punto por bin busca nan certificado tambe di crucero pa dos persona. Pues, 23 di december, no solamente bo ta busca bo basket, cu ta un regalo di Stellaris Casino pa fin di aña, pero tambe bo ta haya bo crucero certificado pa dos persona. Por cierto, bo mes ta kies e destinacion, bo mes ta kies e line, e cruise line, y esaki tur parti di nos tier program di Stellaris Casino. Es decir, si bo ta cualifica ya caba pa zilver y bay ariba, dus cu bo ta haya bo basket, bo ta ya caba automaticamente bo ta haya bo voucher di e crucero. Corectamente, pues di zilver caba, mi tin cu menciona cu pa e tier basket mas halto bo tier ta, mas grandi, mas gordo e basket ta bira. Pues nos ta nos ta conseha tur esunnan nos hungadornan pa nos tin 11 dia mas. Si bo no ta miembro ainda, ainda bo por pasa Stellaris Casino, e ta masha facil, e ta gratis, bo ta busca bo kaartje di membresia. Nos ta duna bo 15 dollar tambe di bia pa yama bo welcome y asina bo por acumula bo puntonan ainda, 1500 punto pa bo tambe cualifica y bo por busca bo basket y bo ta busca bo crucero y tambe bo ta haya bo beneficionan pa e tres lunanan binidero cu ta december, januari, februari. Awor aki ban por esunnan cu no ta miembro ainda, dus nan tin prome cu dia 30, pasobra e campaña ta cera dia 30, si mi tin entendi, pa nan por bira un miembro, acumula nan punto, pa asina nan tambe por bay y busca nan basket. Corectamente, Angie, dus nos ke pone enfoke cu 30 di november ta ultimo dia. Pues si awor caba bo ta bo ta nobo, ainda bo tin 11 pa 10 dia pa acumula bo puntonan. E hungadornan cu ta custuma cu Stellaris Casino caba, esaki ta bo tempo pa hunga mas y tambe hisa bo tier, gold, platinum, pa asina tambe bo basket ta mas grandi y pa bo disfruta di tur e beneficionan. Sin menciona cu ya 23 di december, manera nos hungadornan sa caba, e ta un evento hopi anticipa. Nos tin entretenimiento e dianan, nos tin un bar cu bo por keda pa enjoy e horarionan. Tur hende ta bin busca nan basket, nos lo tin personanan pa yuda nos pa cu e basket, pa hiba nan bo auto. Y e ta full un evento y nos ta, e un manera pa yama danki tambe na tur nos fiel clientenan cu a hunga durante aña y durante e ultimo lunanan aki, pa duna nan algo bek, no? Y e manera mi a menciona e bia aki un tiki mas grandi, e sorpresa di crucero, na unda ken cu ta cu fe di silver caba bo por busca bo certificado pa crucero. Awor ki esunnan cu ke bira miembro nan tin cu bin cu ID valido y cada bia tambe cu nan bin e casino nan mester presenta cu e ID valido of nan cu nan membresia ya caba nan no mester presenta cu esaki? Pues e prome bia ora di traha membresia ta unda bo tin cu trece bo ID valido. Manera cu bo haya bo Preferred Players Card ya caba bo ta un miembro, bo no mester, bo ta djis hunga cu bo kaartje di membresia riba nos slot machinesnan y bo ta cuminsa acumula punto caba. Pues e ta djis un cuestion di make sure cu bo ta parti di e loyalty program na Stellaris Casino y e beneficionan ta endless. Nos tin pa luna free play, nos tin pa siman, nos tin nos ta duna bo vouchers pa come, dus food and beverages, y esaki ta conta pa tres luna. Dus ya caba na 1500 punto bo por bira un miembro di nos Tier Loyalty Program. Oh Patrick, prome cu bo bay, mirando cu Stellaris ta haci diferente actividadnan tambe, cua ta e siguiente actividad cu lo bay tuma lugar of campaña despues cu e temporada di fin di aña pasa? Pues awokinan nos ta focus mas riba e tier event, manera ta conoci nos tin fiestanan tur cabada di kwartal, e biaha aki ta caba na november, despues december nos tin nos tier event cu ta bira e basket, pero bo tin december, januari, februari, pues Fin di februari manera semper nos tin nos eventonan cu semper nos hungadornan ta gusta masha mes. Nos ta trece entretenimiento, nos tin cuminda, nos tin premio pa parti pa nos hungadornan. Pues esey lo ta fin e ora di februari. Pero esey nos ta, bo mesa, nos mester planea ainda. Awokinan nos ta hopi druk cu e basket pa prepara esaki pa nos hungadornan cu ta qualify, cu ta cualifica pa e periodo. Awo si Patrick abo mester convence un persona pa e motibonan apesar cu boso tin e campaña aki pa asina bira miembro di Stellaris Casino. Kico asina bo lo bis'e? Kico tur otro proyecto boso tin? Well, na Stellaris Casino nos ta nos loyalty program ta hinca un manera den otro cu nos ta duna hopi bek na e loyal hungadornan aki. Manera mi a menciona, no solamente bo ta haya bo free play di luna, bo ta haya pa come den nos outletsnan y tambe nos playersnan manera mi a menciona tur cabada di kwartal bo ta haya un evento na unda bo ta pasa y disfruta di tur loke nos ta prepara. Nos ta ta tin e aña aki eigenlijk un un concepto un tiki diferente, nos haci full un game show na unda nos tier playersnan a hunga diferente manera style di deal or no deal, si, trivia, anto tur e ganadornan haya premio. Pues cada bia nos ta nos ta purbando di eleva e e experiencia aki na Stellaris Casino, pero esaki full ta diferente cu ya caba loke bo ta haya cu ta e beneficionan di luna, e beneficionan di siman. Pues Mi ta mi ta invitá abo na kas, si bo ta sintá ta wak Ngaki di Paska awoki, ainda bo tin tempu pa akumulá bo punto, bira un Tier Loyal Member, fe di Silver kaba bo ta haya bo basket, bo ta haya bo krusero pa dos persona i tambe tur e benefisionan ku Stellaris Casino ta brinda. Nos ta kere den duna e eksperensia ganadó, e winning experience. Wel, tremendo televidente, manera bo por a scucha tin asina premio, tin evento, bo ta haya cuminda, bo ta haya tin asina hopi otro experiencianan tambe cu no ta solamente den casino, pero tambe bo por beneficia di otro cosnan cu Marriott tambe tin pa ofrece. Patrick, masha masha danki y mi ta kere for di fuera di Fun Miles mi tambe ta bira un miembro awor aki di Stellaris Casino. Mi ta kere mami na cas cu tambe a scucha tur esaki, mami nos ta bay Stellaris Casino. Y asina tambe televidente si bo ta na cas y ban pone bo kier pasa leuk cu bo famia, bo kier haci algo diferente of na trabou, nos ta bay mustra bo ora ki nos ta pasa cu Xiomara, Xiomara ta bay conta bo kico asina bo por haci. Danki Angie, aki den ya nos ta preparando mas aki rato pa e otro Show di moda ku nos ta bai tini, kaminda ku nos ta bai tini e konan di mas bunita. Si bo a wak awor e algu ku bo a gusta, prepará pasobra mas aki rato nos ta bai tin show di moda. Pa awor aki nos ta bai pa do it yourself, kono ku bo por traha na kas, ku nos ta duna bo ideanan super leuk di kono ku abo mes por traha. E decoracion di bolo artificial ta perfecto pa tur e amantenan di cos dushi of si bo kier simplemente decora bo hogar e aña aki pa Pasco cu un tema diferente. Pa por traha e decoracion aki, bo ta bay tin mester di cahanan den forma di cilinder, ta recomenda pa busca dos diferente tamaño di esaki. Tambe bo ta bay tin mester di foam di glitter. E prome stap ta pa corta algun pida di e foam di glitter cu lo bay rond di e caha. Den e video aki a pega dos pida foam di glitter rond di e caha. Pa e parti abou di e kaha, bo ta midi e sírkulo di e kaha riba e foam di glitter i kòrta e formanan aki. Lijm esakinan na bo kaha. E promé kaha, kual ta esun mas grandi, a wòrdu hasí kompletamente. Una bes ku esaki ta kla, pega e otro kaha, kual ta esun chikito, ariba e kaha grandi. Pega un pida foam di glitter den forma rondó na e parti ariba di e kaha. Y pa e parti di decoracion, bo por decora bo bolo manera cu bo curason creativo ta desea. Den e video aki a usa decoracion di peppermint. Pa e parti ariba di e bolo a pone dos decoracion di lollipop. Pa haci esaki, traha un buraco pa por pone e lollipop y hot glue esaki pa e no move di luga. Y pa e icing bo ta bay tin mester di dos producto, Mod Podge y verf. Agrega e dos productonan aki den un icing bag. Agrega 70% di Mod Podge y 25% di verf. Prome cu corta e icing bag, mezcla e dos productonan aki hunto. Y despues por traha un buraco na e punta di e icing bag. Y cuminsa crea e aparencia di icing riba e bolo. Ta recomenda pa traha un buraco chikito pa asina por tin mas control di esaki. Y asina bo ta sigui decora bo bolo artificial na bo gusto. Y nos ta bek aki nanan for di Something Different. Bo ta kla? Meskos ku mi pa nos wak e pañanan super bunita, elegante. Shona wak un par di setnan di karson ku blusa Espectacular! Si abo ta gusta usa carson, e ta mas comodo pa bo, wel nos tin e kinana. Prepara bo, awor aki Something Different ta bay presenta bo di tres tanda di fashion show, anto nos ke recorda bo cu mañan dies or te cu shete or nos ta abri, pero dies or y mainta nos ta habri, ke men bo por yega akinan. Nos tin cuminsa di biaha ke di tres tanda di fashion show. Hopi hopi danki na tur e modelonan ku a kompañá nos awe na Something Different. Nos ke invitá bo, ami ku Inga ke bai invitá bo mañan dies ora en punto nos ta abri nos portanan pa tur hende por bini. Un tremendo servisio, bo ta bai haya di bèrdat loke bo ta buskando pa regalo òf simplemente temporada kinan bo tin un òf otro event, yega serka Inga. Tei pa yuda bo, nan tur ta asina kordial i servisial ku bo ta bai haya lokual ku bo ta buska. I pa esunnan ku ainda no sa unda nos ta situá, na rotonde di Dakota, Tarbana, di biaha bo ta haña nos, einan mes bo ta haña nos. I nos a habrí di dies or pa shete or nonstòp, i manera mi a bisa desèmber nos ta habrí djadumingu di dies or pa dos or i mei. I atrobe nos ta invitá bo bin akinan para bo outo, hasi bo kompras ora ku bo tin un chèns. Nos ta laga bo wak ful e kolekshon, e kolekshon ta masha grandi menshonan. Bo tin pa kis, bo tin hopi opshon i atrobe tremendo tremendo preis ku nos tin akinan pa tur edat, atrobe tur budget a bo mag di yega akinan. Sí, mane e galanan ta e úniko ku ta un tiki mas preizig. Doshen y pico florin. Nos no tin, e galanan ta entre doshen pa treshen florin y tur e otronan ta bou doshen florin. Te men yega kinan bo tambe por tini e coleccion enan cu aba cabiwak awe. Y no lubida, riba Facebook mas mas laat y bo por bisa por ta maya mainta, ya nos ta bay ta poniendo e potretnan di locual cu ta coleccion Di e moda show di awenochi. Despues a caminda tambe nos a bay upload e ora e video tambe di e moda show. Dus boso check nos Facebook page Something Different Aruba of Instagram Something Different Aruba. Like nos page anto pa bo follow nos cu e coleccionnan cu cos nobo, cu baratio. Bo ta follow nos tur cos. E ora bo ta haya tur na news feed, tur e noticianan di nan. Hopi danki Inga pa e bunita moda show e tres y tur e modelonan cu a compaña nos awe. Y nos tin un show mas, dus dia dies di december nos tin nos segundo show. Anto einan bo ta bai wak mas kos bunita, mas kos nobo, ke men bo no mester pèrdè esei. Mas aki rato nos ta bai pa e bon konseho, mas aki rato ami ku Angie ta bèk ku bo. Un momento pa gradisí. I un aña nobo di speransa di nos pa boso. Ku salud, ku union. Nos ta deseá bo pas i armonia den bo kas. Aha, ho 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 ho, bon Pasco di parti di e famia di Telearuba! Ui. Supper de lot. Awo bosonan ta bai haya. Bon bai mi yu. Bon bai mai. Mi a haya un skarpion papo. Pruminga den kushina. Ok, mi ta manda un yegana di bia. Un di e gainan. Wak pa bo mes bin. Awor si ta bon. Ok, yo na kaminda. Ya mai, pruminga haña, skorpion a haña. E matanan si ma mira un par ku pispis. Ma inta rabia si mi laga un yegana bin hasi esei si, no? Ta bon mi yu, masha danki. Bin pa mi sunche kabes. E curandero ta desaroyá su propio técnica basá riba tur sentido i intuishon. E curandero ta sostené bo salud den su forma mas natural pa mantené bo curpa balansá na bo propio ritmo. E curandero ta ofresé producto i suplementonan natural pa complementá e filosofia di quiropraxia i e salud en general. E curandero, bo salud ta den bo man. It is extremely important. important to me that the stories we share are authentic and that we strive to tell both perspectives. I've been a local to this remarkable island three times and a tourist too many times to count. Our Home Your Holiday celebrates Aruba. There's a reason why Arubans are so patriotic and there's a reason why visitors keep coming back. Let's dive into the elements that makes Aruba our home and the perfect holiday. I nos ta gradisí abo tambe ku awe nochi a kompañá nos den otro transmishon di Magia di Pasko, selebrando e aña aki binti aña. Nos ta gradisí abo unda bo por ta tur e bunita mensahenan ku nos ta haya. Señora Liliana Martes danki semper e ta manda nos, e ta hasta screenshot ta saka pa tras di nos. Awe ta ami ku Angie, el a mand'el den group chat, e group chat hasta di magia, imagina bo, ku famianan ta share. Hopi danki señora Liliana, nos ta apresia esei hopi. E no ta pèrdè ni un edishon. Anto nos ta hopi agradecido tambe na cada un di boso cu ta manda semper saludos n'e e bunita comentario. Nos ta aprecia hopi. Bo sa, un rato pasa Angie nos ta papia ta bisa e aña aki mes un aña di gratitud. No un aña di di e el a bay mal. Ya, bo sa, nos tur tin nos, nos ta bisa semper nos bagagenan, pero nos mester ta agradecido. Anto e aña aki, mi ke mi ta kere nos tin cu cera e aña bisando danki na tur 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 cos cu a pasa den nos bida cu a bay bon. E hasta esuna, hasta esuna, hasta esuna ku no bai bon, nos ta bisa danki. Pasobra nos ta siña. Asina mes, e ta bin ku su lèsnan tambe. E wele ora mi ta bisa abo danki. Awe nochi, Angie pa kompañá mi. Danki un biaha mas, Xiomara. Ta un otro eksperensia i sigur ku si awe nos ta tin fashion show, nos ta tin diferente kompania ku a bin asina promové nan kampañanan, pa asina tambe abo televidente na kas sa kon pa partisipá i tambe gana premionan. I tambe nos ta tin DIY, kiko abo por hasi na kas. Y un djis nos ta bay tin entretenimiento pero esey ta pa aki rato. Sí, pa nos clausura, pero nos ke duna Inge un danki, Inge compaña nos un rato asina aki, hopi danki, nos ta agradecido cu un otro aña mas nos ta kinan, pero manera bo a menciona, december nos tin otro edicion, nos ta bishita otro be, pasobra e ora ta mas mercancia ainda Inge lo tin cla caba pa bosonan. Sí, ainda mi tin Shete of ta ocho kaha pa habri. Nos ta bin habri, ami ku Angie ta yuda bo mañan. Trabou tin, Nos ta bin yuda bo habri mañan, pero pasobra ami ku Angie tin ku bai ku kada un kaha, nos tin bai ku algu. Sí, nos a mira un kolekshon tremendo, sí, diferente koló, kolorido, ku hopi bling bling, manera nan ta bisa. I tambe manera nos a menshoná, kòrsè tambe ta bèk in. Korekto, sí, sí. I, i, i kos tambe ta bunita ku ta in, e metallic, ta ta nice. I manera bo ta bisa bo ta wak shimis, saya, kachon. Dus, bo sa, yen kos diferente, diferente koló. Pero ya, esun ku ta hopi na moda manera mi a bisa ta bruin, bruin ta ègt nice, bordeaux rood tambe ta hopi na moda. I semper, semper fin di aña bo ta haya bo oro, bo preto i bo kòrá. Esei no ta falta den bo kashi. Esei ta traditional. Ke men a ora bo yega kinan, puntra Inge, ey kua ta e kolekshon nobo? Mi ke wak. Bo por wak. Tanto nos tini pa tur dia, dia diariamente pa trabou, pa tur pa tur ocasion nos tin algo kinan. Sí, en nos tin hopi leuke bunita di Donna Karan di DKNY. Nos tin leuke shimisnan tambe bunita y tambe algun pa sali pero algun tambe pa classy, bo sa, pa un cocktail of pa trabou, nechi pa trabou. Y nos tin un coleccion grandi manera mi a bisa di silk. I un kolekshon basta grandi di lenen tambe bunita lenennan. Jumper, manera bo a wak nos a tin un of dos jumper di lenen tambe den e koleksi. I tambe ta tin asesorio i manera nos por mira tambe tin sapato i tambe nos proba ku un par di tas bunita e tras tambe. Dus bo por bin kinan bo ta check bo outfit i ingo di biaha ta konseha bo kiko asina ku kua asesorio tambe bo por kombine kuné. Anto kambia di biaha bai ku na bisti. Djis, hen ke paña bieu den sako bai ke nobo. No kerebo, tin kliente asina, nan ta bin. Ami me, ami me lo ta un. Bo ta haya tin bia nan mester bai un vent, nan ta bin kambia i bai. Nos ta yuda bo. Bin kinan nos tin un pas kama masha grandi mes ku spil tu kaminda ke bo ta yega kinan. Si, si. Danki Inge. Dus nos ta warda bo mañan, nos ta warda bo, nos ta full nos team di Something Different. Nos ta warda bo mañan i manera bo a bisa dies or pa shete or. I non stop nos ta habri ora di lunch break bo por drop in. Claro, nos ta warda bo. I asina tambe nos ta despedí, deseamo dushi anochi, drumi dushi. Nos ta topa bek ku Dios su poder djabièrnè. Danki Angie. Nos ta bek, danki Xiomara i tambe masha masha danki Inge. Nos, sí, nos ta bai pa Gaita Euforia. Euforia. acaso rompe la tambora, yo le regalo otro cuero. Y si acaso rompe la tambora, yo le regalo otro cuero. Ay, chirinchira. El polvo. Ay, chirinchira. Ay, chirinchira, ya ven a la negrita con su voz almidonada. Trae un sol en su mirada y un coral en su boquita. Con que está muy perfumada, cual preciosa florecita. Yo le voy a pedir que me quiera que sea para mí. Nada más que besar su boquita, quisiera dulce como miel. De pana yo le voy a pedir que me quiera que sea para mí. Nada más que besar su boquita, quisiera dulce como miel del panal. No queda duda de nada de que esa negra es bonita. No queda duda de nada de que esa negra es bonita, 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 bonita. Vente para acá, negrita, que por ti me estoy muriendo. Vente para acá, negrita, que por ti me estoy muriendo. Tú no ves que me estoy derritiendo por besarte tu boquita. Tú no ves que me estoy derritiendo por besarte tu boquita. Ay, chirinchira. En el polvo. Ay, chirinchira. Y muy arregladita. Ay, chirinchira, ya viene la negrita con su voz almidonada. Trae un sol en su mirada y un coral en su boquita. Con que está muy perfumada, cual preciosa florecita. Yo le voy a pedir que me quiera que sea para mí. Nada más que besar su boquita, quisiera dulce como miel. De pana yo le voy a pedir que me quiera que sea para mí. Nada más que besar su boquita, quisiera dulce como miel del panal. No queda duda de nada de que esa negra es bonita. No queda duda de nada de que esa negra es bonita, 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 bonita. Vente para acá, negrita, que por ti me estoy muriendo. Vente para acá, negrita, que por ti me estoy muriendo. Tú no ves que me estoy derritiendo por besar tu boquita. Tú no ves que me estoy derritiendo por besar tu boquita. Ay, chirinchira. En el polvo. Ay, chirinchira. Y muy arregladita. Ay, chirinchira, ya viene la negrita con su voz almidonada. Trae un sol en su mirada y un coral en su boquita. No queda duda de nada de que esa negra es bonita. Yo le voy a pedir que me quiera que sea para mí. Nada más que besar su boquita, quisiera dulce como miel. De pana yo le voy a pedir que me quiera que sea para mí. Nada más que besar su boquita, quisiera dulce como miel del panal. No queda duda de nada de que esa negra es bonita. No queda duda de nada de que esa negra es bonita, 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 bonita. Anda, dile al tamborero que le dé más dura ahora. Anda, dile al tamborero que le dé más dura ahora. Y si acaso rompe la tambora, yo le regalo otro cuero. Y si acaso rompe la tambora, yo le regalo otro cuero. Ay, chirinchira. En el polvo. Ay, chirinchira. Y muy arregladita. Ay, chirinchira, ya viene la negrita con su voz almidonada. Trae un sol en su mirada y un coral en su boquita. Con que está muy perfumada, cual preciosa florecita. Yo le voy a pedir que me quiera que sea para mí. Nada más que besar su boquita, quisiera dulce como miel. De pana yo le voy a pedir que me quiera que sea para mí. Nada más que besar su boquita, quisiera dulce como miel de panal. No queda duda de nada de que esa negra es bonita. No queda duda de nada de que esa negra es bonita, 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 bonita.